I gree na. You know when I carry stove and kettle come here today, I wan come add drama. My brother, why you wan come sing song o? Why you say this kettle? This guy, why you don come dey use boil water in case our voice crack? You see this business, we die here. You know, you get this one wey dey give us inspiration now. So, na that one. Ma just give una any beat. How much? How much first o? 15,000. 15,000. For wetin, for beat? For the song wey una wan do. For the song. Okay. We don carry our beat come. Mr. Aka, we go start the song. We go start. Go start. See my banana. See. Go first start the song. Na two una wan sing at the same time? Oga, na our pattern. Is it your song? Oh, you know this song, that's how they go. Start with the chorus, yeah? Yeah, yeah. Ah, no, no, no. You too much. Yeah. You know, yeah, yeah. Oh. No. Back on it, back on it, back on it. This is me, this is me. Yeah, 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 yeah. He have it. Leave the mic, just sing, sing, leave the mic, sing. Yeah. Yeah. Come, come, come. Wetin I dey say? I no even understand. Come, come, come. I no understand wetin you dey sing. Comot, come. Okay. But after you Wait, wait, wait. I no even understand wetin I dey sing. Wetin? Dey sing gospel. This person come dey sing religion. I no even, una context no connect. Hip hop, hip hop. Come, if na like say una go back, go do song. I no understand wetin I dey sing. Oga, na your song. Oga, na your song. We finish work now here. The lyrics no connect. Which of una? Which of una? That's your voice. That's your voice. No, wetin I say be this? Oga, no be me get that voice. No be me get that voice. Dance. See, give me my real voice. Wetin you sing? Give me my real voice. That's your voice. That's your voice. Abeg, my boy. Boil water. Wetin I dey sing sef, my brother? Come since 8 o'clock, see time. Wetin una dey sing? You guys are singing nonsense. Oga, see, no dey talk this kind look. Stop. Omo, wan come point out. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? 30 minutes. Yeah, omo, 30 minutes. No be 20 minutes dem dey use record song. No wahala, no wahala, no wahala. Run am, run am. Omo, before this lyrics go comot for my head. Yes. Omo, wetin these people dey see for here na? See, since wey we come, since past now, see time to go. Where we dey go? Ah, which kind some people dey see, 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 to record one track, dem dey shout. We finish work. Oh boy, e no easy. We don dey wake up. I tell you, artist don sing song. See, we don dey since 8 o'clock now, and you dey talk with me. Till see am now, till 6 now. Tell the song now, we see am song. Na fit say I come waste my time here, abi? Go produce abeg. Fit say I come waste my time from 8 o'clock. I miss my customer, I suppose work. Go produce abeg. Fit say na play I dey play for here.